Balbalaagan ni Baguio City Congressman Mauricio Domogan ti Department of Public Works and Highways seknan iti saan nga umnoken nababaunay a panangilanad da iti presyo dagiti construction materials kadagiti proceedings ti infrastructure projects iti Northern Luzon. Iti estimation cost can budget ti ahensya 209 pesos ti per bag a semento ngem dumandanon iti 245 ti aktual presyo dayto iti merkado. Malaksid iti dayta estimated cost ti darat ken bato ket dumanon laeng iti 450 tunggal cubic meter bayad at ikinapudno kas may basar iti report ti City Engineering Office ket dumandanon iti 1,500 pesos. Sigon iti kongresista, dagitoy a klase ti discrepancies ti mangituntunda iti substandard a proyekto. Dinakamat na nga damot laengen dagiti kontraktor nga agrekreklamo iti nababaunay a panangpresyo ti ahensya gapo iti dayta kidawenda ti panakaripaso or panangripaso ti ahensya iti detailed unit prices dagiti infrastructure projects da.